Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah paket CCTV-nya dari Dahua ini sudah datang, sudah saya acak-acak, sudah saya unboxing. Kelihatannya barangnya lengkap, namun sebelum melakukan instalasi karena harddisknya terpisah dengan DVR, jadi harus pasang dulu harddisknya ke DVR. Cara pasangnya seperti apa? Seperti ini. Teman-teman, di paket DVR-nya ini sudah disertakan soket kabelnya. Ini untuk tegangan DC 12 volt sama 5 volt ya. Misalnya kemudian ini ada kabel untuk datanya. Jadi ini disobek saja. Selanjutnya teman-teman, kabel yang ini, yang kuning, hitam, merah ini teman-teman pasang ke soket yang warna putih ini. Cara pemasangannya gampang, tinggal dipasangkan saja. Jangan khawatir kebalik karena ini ada kuncinya. Jadi kalaupun kebalik tidak akan masuk. Oke ya. Kemudian ini kabel untuk datanya juga masuk ke soket yang satunya lagi. Tidak usah takut kebalik karena ada kuncinya juga. Jadi kalau kebalik dipastikan tidak akan masuk. Oke, selanjutnya teman-teman pasang ke harddisknya. Ini harddisk ini 2 tera ya, 2 terabyte. Kapasitas penyimpannya ini bisa sampai 16 hari ya. Jadi teman-teman terserah, kalau teman-teman mau pakai harddisk yang lebih kecil dari ini juga ada, cuman lama penyimpanannya, storage-nya itu cuman sampai 1 mingguan ya. Oke, teman-teman juga pasang sini ya. Ini ada terminal kuning ini, jadi teman-teman pastikan masuk ke terminal yang ini ya. Tidak usah takut kebalik karena ada kuncinya juga. Pasang. Kemudian yang DC-nya juga pasang sini ya teman-teman. Oke. Tuh, tidak usah takut kebalik. Pastikan. Oke, setelah selesai, selanjutnya pasang ke casingnya, kemudian lakukan pembautan. Oke, teman-teman, pemasangan harddisk sudah selesai. Selanjutnya tinggal ditutup lagi pakai casing bawahnya. Jangan casing dari kardus ya teman-teman. Nah teman-teman, di VR yang ini saya pakai seri DH XVR 1A08 ya. XVR 1A08. Nah untuk model yang ini bisa live view ya teman-teman, artinya bisa dikontrol atau tampilannya di sini videonya bisa dilihat dari handphone langsung, dengan syarat
teman-teman harus hubungkan dulu kabelannya ke internet atau ke router yang ada di rumah teman-teman atau di kantor teman-teman ya. Jadi syaratnya harus ada internet. Kalau tidak ada internet, pastinya tidak akan bisa dikontrol lewat Android. Oke, selanjutnya apa ya? Selanjutnya kita akan melakukan instalasi. Oh ya teman-teman, untuk mengkoneksikan DVR ini dengan Android atau dengan handphone, teman-teman harus download dulu di Androidnya atau di smartphone teman-teman itu yang namanya aplikasi DMSS. Cara downloadnya, cara instalnya seperti apa? Seperti ini ya tutorialnya teman-teman. Oke, check it out. Nah teman-teman, sebelum teman-teman mengkoneksikan atau menyambungkan DVR ini dengan Android supaya teman-teman bisa mengontrol atau bisa melihat view-nya atau tampilan videonya di Android, tentunya teman-teman harus download aplikasi yang namanya DMSS. Nah, DMSS ini adalah sebuah aplikasi yang bisa menghubungkan antara DVR dengan Android. Jadi teman-teman mau tidak mau harus download dulu. Seperti apa cara downloadnya, seperti apa cara install aplikasinya, seperti ini ya teman-teman. Nah teman-teman, yang tadi saya bilang, jadi teman-teman sebelum melakukan koneksi antar DVR ke Androidnya supaya live view-nya bisa difungsikan atau teman-teman bisa kontrol videonya melalui Android atau smartphone teman-teman, jadi teman-teman harus install dulu yang namanya aplikasi DMSS ya. Caranya teman-teman juga sudah pada paham, masuk ke Play Store, kemudian teman-teman klik DMSS seperti itu, kemudian teman-teman install. Nah setelah install selesai, teman-teman tinggal langsung buka saja, kemudian next. Oke, izinkan saja. Oke, digulir dan next. Teman-teman pilih regional Indonesia ya, karena saya tinggal di Indonesia, kemudian down. Selanjutnya teman-teman jangan watch video ya, tapi skip, tekan skip, kemudian klik. Nah teman-teman berhubung di sini teman-teman baru, saya juga baru, jadi jangan login now ya, masuk ke Mi dulu, tekan Mi, kemudian baru login, tekan login. Nah di sini teman-teman bikin akun dulu ya. Kemudian teman-teman masukkan email dulu ya. Misalnya ini saya pakai email. Kemudian masukin password di sini misalnya ini perpaduan ya teman-teman, perpaduan antara huruf dan angka. Sini contoh saja. Oke, apabila sudah selesai, teman-teman I have read and agree to, kemudian get verification. Jadi nanti verifikasi kodenya akan dikirim melalui email Askara Intan Prasada ya, email yang teman-teman buat. Oke, ditunggu saja, masih loading. Selanjutnya teman-teman tinggal cek ke email teman-teman ya, nanti akan ada verifikasi kode dan teman-teman masukkan di sini ya. Oke, saya cek ke emailnya dulu. Oke, saya cek ke emailnya dulu. Nah ini ya teman-teman, sudah ada kode verifikasinya 143947. Jadi teman-teman tinggal di copy paste saja. Salin. Kemudian masuk lagi ke aplikasi, masukkan di sini. Jadi berapa nomornya? 143947 ya. Klik OK.
Nah, selanjutnya akan muncul seperti ini, change username. Jadi teman-teman username-nya tinggal diganti saja atau mau sesuai email juga boleh. Misalnya di sini admin saja. Oke. Nah, ini sudah selesai, sudah masuk. Jadi selanjutnya teman-teman tinggal tekan tombol plus yang ada di pojok kanan sebelah atas. Tapi sebelumnya kita cek dulu tekan Mi, dan di sini sudah terdaftar admin ya, yang barusan saya buat, username-nya adalah admin. Nah, selanjutnya teman-teman tinggal masuk di sini. Ini juga ini ada username-nya admin, kemudian emailnya yang tadi saya masukin, modifikasi mode, modifikasi password. Teman-teman kalau misalnya mau ganti password silahkan ya. Nah, selanjutnya teman-teman tinggal masuk ke home, kemudian tekan tombol plus yang ada di sebelah atas kanan ini, klik, kemudian scan, next saat aplikasi digunakan. Nah, nanti teman-teman tinggal scan saja barcode yang ada di monitornya ya, di monitor CCTV-nya. Tentunya nanti setelah terhubung antara DVR dengan internetnya, seperti apa scan-nya. Oke, ikuti terus ya teman-teman.